Nos tenemos que alistar para nuestras fotos familiares navideñas. Límpiate esas barbas, por favor. Pero no eres así tampoco. Por ejemplo, yo encuentro resemblance con la Mónica, obviamente, lo sabes. Y con el Ross, poquito, pero más con la Mónica. ¿Tú con quién me pondrías? Mónica 100%, pero con el Ross sí, por mi mala suerte. Pero a ti no te encuentro. Este es el outfit para las fotos familiares. No quería comprar nada, así que estoy reutilizando un outfit que usé el año pasado en Navidad. Más un suétercito rojo, shortcitos y medias. Y me voy a poner estos taconcitos. Súper simple, nada más me falta arreglarme un poquito el cabello. Y le compré un suétercito a tongs que combina con mi short, según yo. Sí, ¿no? Dejé los panes en el refri descansando. Tienen que estar ahí por 8 horas mínimo. Entonces como a las 6 de la tarde voy a hornearlos. La pizza la voy a hacer cuando regrese, porque también hice masa para pizza. ¿Así o más? Ya son las 6 de la tarde hoy. Me desperté súper temprano. Preparé mi sourdough. Ya lo dejé descansando 8 horas, que es esto que se tiene que dejar
descansando en el refri antes de hornearlo. Ya está listo para hornearse. Hoy nos tomamos fotos familiares, estuvo súper padre. Fue una mini sesión, o sea, 5 minutos de que entras, te toman las fotos y te vas. Tomaron una en Polaroid súper bonita que nos la dieron como en un magneto para el refri. Aquí está, súper bonita. Ahí está la tongs, pero no se ve porque el suéter del Joe es negro y no pensé en eso antes de elegirle el suéter negro. Esperemos que en las que son con la foto profesional sí se mire mi bebé. Después llegamos aquí, ya había dejado también listas unas masas para hacer pizza y eso comimos. Yo creo que también vamos a cenar eso. Ahorita yo creo que voy a preparar otra para cenar. Y pues voy a hacer los pan de masa madre. Dicen en español, aquí le decimos sourdough bread. Es lo mismo. Estos son los Dutch ovens, les dicen, donde se hacen los panes de masa madre. La primera vez que los hice en cast iron, no en Dutch oven, pero compré estos en Costco y no es de las marcas como caras, pero vamos a ver qué tal sirven. Es la primera vez que los voy a usar. Vamos a ver qué tal. Do a slight turn and fold over the next section. Repeat until all 4 sides are folded in. Set the dough seam. Sometimes when you playfully punch me like that, Develop the great sourdough flavor of the bread. When you're ready to bake, you can either use a Dutch oven or a... you check the post? Yeah, some water. In a minute. You check today's post? Let me tell you what I think might be going on here. Don't look. Okay, so $800 and I don't call the cops, which I should because you are robbing me blind. You're Oh, it's such a beautiful morning. I could stay here all day. Buenos días. Ya me preparé para ir a correr. Siempre los domingos corro 9 millas, aunque todavía está oscuro afuera. Y quería antes enseñarles el pan que hice. Estoy hablando despacito porque Joseph está en el cuarto dormido. Uno de los que hice no se ve muy bien. El otro se mira muy bien. El que yo creí que no iba a quedar bien, se mira muy bien. Así que los aparto y les enseño. Pues uno quedó bien, no sé si fue el tamaño, no sé qué fue porque los dos preparé exactamente igual. La diferencia fue que en uno usé all-purpose flour y en el otro usé bread flour con whole wheat flour. El pan que digo que no quedó tan bien. Digo, no se mira mal y va a estar rico, pero vamos a ver el otro. Ahí se le ven los cortes, ahí. Así. Pues no se ve muy diferente. Bien. But I feel like everybody always picks like a noble fir or whatever, but I never see those in the woods. Yeah, okay, so those ones have like the really thin spines and they're like really pokey. It's like the ones that they sell at the store. But I never see those out and about, so I'm like, where do we, like, I guess... Yeah, I don't know. I'm just trying to think of. Yeah, like where would young trees be? You know, we strike out. We just.
I do love that one. That's a nice one. Pero qué amor? There's so many here. Oh. Oh. Yeah. Yeah, we could just Pretty- pick like the weirdest looking It's a one. deconstructive Christmas tree. Yeah. I'm sure. This could be the one. It wouldn't like hit you. So you have to like dry it out. Yeah. I think, I mean, most of them have psilocybin. A lot of them, but Posted on Reddit. yeah. Wait, was this it? No. It's near here. Okay, amor, busca. They might just be a young version. This one's pretty. That's a good one. Yeah. Oh wow. That one's pretty, but it's huge. Yeah, that one's really cute. Oh wow, yeah. That's a good one. Oh, I love That's this our one. secondary tree. I know. I'm not saying get this one. I'm just saying it's pretty. No, I'm just. Oh, that doesn't have to be perfect. Yeah. For the expectation. Says this one's really nice. Part later. Okay. Like, yeah, like that high. That's perfect. Right here. Yup. Soft. Easy. Easy pe. Oh yeah. Yeah. Not too much force. Let the saw do the work. Why does it get stuck? Oh. Oh, Pixie looks so So if you pretty. go around it too, and the Coming. do the charm. Do the charm. Está bien grande. Oh, that is a good I like it. No. one. A different one. Ours is a little thin at the top. I know. Cuidado con la pix. Ahí It's va. like hard. Si quieres, sí. Nomás cambia la... No te tienes que mover tú, nomás pones el serrucho del otro lado. ¡Fuera abajo! ¿Quieres que corte el charm? Sí. Toma. Oh, that was fun. Yeah, ¿Qué those tan grande? people. Well, they had to have ¿Ah, sí? had. Oh. It's for like home, like a home song. My dad has one that's like really banging my favorite tree. Before Christmas. Maybe the tree mushroom right there. killed it. Yeah. Could have. It's like a parasite. So pretty. No, es que quedó un poco chueco. No, está bonita. Míralo. Tu cara, mira, sí. Oh, sí. Huele bien rico. A pino. Nice. Lo encontramos. Se logró. Poquito, sí. La puntita. Yeah, just put it on. Or...
Smaller. I think we're gonna cut ours down. That's to your guys'